IFM News. Lokal. Rogyan Real Estate Company, a mega world, ti panag-develop iti 15 billion ay 𝐍𝐄𝐿 Coaston Project iti Barangay Kalayab iti Siyudad Tilawag iti daytoy atawen. Sigun kini Harold Geronimo, First Vice President iti Mega World Corporation, ti 80 ket 4 nga hektarya proyekto ket papagbalina may sa business ken leisure community iti uneg ti 5 aging sa pulo atawen. Amang pataod iti rinibuan at trabaho iti construction ken turismo. Inlawlawag met ti kumpanya nga ti umanang phase ket 19.4 hektarya agatid residential village nga adda direkta access iti baybay. Adda upat nga gasot ket upat nga pulo ket innem residential lots nga aglawlaw iti dua gasot 30 aging 406 square meters. Ti presyo ket marugi iti 23,000 kada square meter alang nang runa para kadagiti balikbayan ken retirees. Namnamaen nga maitulod iti lote iti 2031. Naipakita met nga daytoy ti umuna development iti lawag ang mangusar iti underground cabling system para iti kuryente ken telekomunikasyon tapno mapagtalin iti natural akita ti baybay. Sigun kaligiti opisyales ti proyekto ket mangtulong ti panagpapigsa ti lokal nga ekonomiya ken turismo iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM.